О, запись, yes. Так, күшті. Сәлем. Мен бір встречада болған едім. Соны кішкене Алиханна, қалай жасалады запись? Там, через... subscription алу керек екен. Google One деген бар ғой. Содан кейін ғана ашылады. Google One Individual ма или Pro ма, Premium ба сондай бірдеңе. А сколько стоит subscription? Это который на 2 терабайта, да? Мне кажется, это другой план. Типа, андай нелер жоқ сияқты. Как называется? Google Drive нелер жоқ сияқты. Ну, мен даже не успел посмотреть, если честно. 14 күнге trial береді екен. Басай бердім, короче. Там просто надо ввести карточку. Блин, сейчас share сделаю, я забыл share сделать. Весь вас. Так, экран көрініп тұр ма? Да, көрініп тұр. Да. Аман? Все, тема. Так, бүгінгі... Так, вообще, бір недесіңдер ғой да? Бір темадасыңдар ғой да? Иә, мен бәрін қарап шықтым. Өткен сабақтарды қарадым. Я хочу сказать спасибо, все понятно. То есть бір қарап шықтым, на одном дыхании можно сказать, все понятно. Только вот мен сізге түсте жазып едім ғой. Алло. Не деп жаздыңыз, я не помню. Я вам это написала, но, короче, не отправила. У меня, в общем, ноут поменялся. Ага. И я точно так же хотела установить, но у меня какие-то, в общем, неполадки вышли. Я бы хотела после урока вам еще написать, может, посмотрите. Я росла көрсеткем, но опять-таки не имею. Тяжко болып кетті бір жерлері. После урока можете посмотреть? Хорошо, давайте. Ага, все. Без проблем. Так, окей. Енді өткен сабақта біз, получается, простой нелерді өттік, массивтарды өттік. Ол жерде прикол в том, что массивтің ішінде біз сандарды сақтадық. Но представьте, что біз массивтің ішінде, по идее, любой зат сақтай аламыз. Да, ол даже string болуы мүмкін. Помните, string там const, text деген көпше түрде, да, text деген массив сақтайық. Ол жақта мысалға сөздер болады, да? Алихан, Аман, Аяулы деген сияқты осылай болады, да? И Алиді қосып қояйық, ренжімесін запись қаратқанда. То есть, получается, тек қана сандар емес, біз оның ішінде и string сақтай аламыз, и вообще басқа любой даныларды сақтай аламыз. И енді в чем прикол? В том, что оның ішінде даже массивтар сақтай аламыз. R in ars. Ars in ardик. Типа массивтің ішіндегі массив деген сияқты. Массивтер, точнее, массивтің ішінде. Мысалға там былай болсын, пока бәрі пустой болсын. И там, мысалы, біріншісінде бір ғана сан болады, айтайық, екіншісінде, мысалға, просто екі сан болсын, мына жақта тағы да екі сан болсын. И мынау пустой болсын, например. Вот, получается, біз массивтің ішінде массив сақтай аламыз, и массивтің ішінде даже, мысалы, бүйтіп қоя аламыз біз. И мынау, мысалға, string сақтап тұр вообще. И мынау, мысалға, просто сразу. То есть, не обязательно, чтобы бұлардың типтары бірдей болғаны. То есть, мынау, мысалға, массив болды, который ішінде string, мынау пустой массив болды, а мынау сандармен, мынау массив емес, просто string сразу, да? Но так как мы программируем, мы что-то автоматизируем, біз бір какой-то структураға келтіріп атырық заттарды, да? Сондықтан біз мындай обычно вообще қолданбаймыз. То есть, обычно типтар бірдей болады.
То есть егер типтер әртүрлі болса, то с этим труднее работать, да, потому что ты должен разные типы учитывать, что ол стринг болып қалуы мүмкін, array болып қалуы мүмкін, там, вообще arrayдің ішіндегі стрингтар болып қалуы мүмкін. То есть мы всегда стараемся типизировать, да, все. Либо чисто array с числами внутри одного array, либо чисто стринги, либо чисто числа, типа слой. Енді біз бұны, мысалға айтайық, я знаю, что менде массив бар, и олардың ішінде массивтар бар. А ол массивтардың ішінде сандары бар екен білемін. Но вот мен білмеймін оның ішінде қандай сандар бар екен. Да, мен бұрын қалай істедім? Let I равняется 0, I меньше, мысалға, text дейік. Біріншісін тексерейік. Length. I плюс I. Мен бұрын осы ішіндегі нелерін қарап шығу үшін мен осылай жасадым, да, мысалы, console.log text I деп жасадым, да. Или мысалға let text of text, да, басқа түрі бар ғой мындай. Осылай, да. Бірақ мынаны қолданайық. И осыларды шығарып, мен ішінде не бар екен көре алатын едім, да. Так, CD lesson уже төртінші сабақ екен. Поздравляю. Note lesson. Lesson. Ой, индекс екен ол түсінемін. И вот осылай бүйтіп қарайтын болдық. Енді мен мынаны қалай қараймын? Екінші сабақта өткендегідей цикл внутри цикла жасаймын, да? Циклдың ішіндегі цикл. Мынау уже арс болсын мен, потому что мынаны тексергім келіп тұр ғой. J, arс, in R. Енді мына жақта magic болады. Ол arс, in R, точка, точка емес. Точка, I, точка, length. J плюс I. Ars, in R. I деймін и J деймін. Так, қазір мына жақта бірнеше концепт болды. Бір-бірден тексерем. Маған пока что забейте. Представьте, что мен именно осы санды алғым келеді. 0 деп тұрған. Мен білем вот то, что ол бір екінші екінші массив екен. Да? Мен білем. Значит, оның индексі 1, да? То есть екінші болса, значит, оның индексі 1. Арсенар 1 десем, значит, мен на массивті таңдап тұрмын қазір. Бірақ сол массивтің ішіндегі бірінші санды алу үшін, это 0 же индекс, значит, мен 0 деймін. То есть екінші индекс уже сол таңдалған массивтің ішіндегі индекс қой. Осылай арқылы біз 0 деген санды шығардық. Міне 0 деп айтты. Енді мен 1 десем, қазір 100 шығады. Почему? Потому что бірінші массивтағы бірінші сан. Ну, индекс бойынша. Міне 100 шықты. Мысалы, 2, 1 десек, 2 шығу керек, потому что бірінші индекс. Вот 2. И так далее. Вот этот момент понятен? Да, понятно. Мне тоже. Окей. Енді біз осының ішіндегі барлық сандарды шығарғымыз келеді, да? Онда просто дәл солай бірінші массивтің несін береміз, индексін береміз, и сосын сол массивтің ішіндегі санның индексін береміз, да? То есть біз мына жақта таңдаймыз массивті. Дұрыс емес. Точка length. То есть получается, мынауымыз не? Arс in Ri, біз айыншы массивті таңдап атық, да? Айыншы массивті
таңдадық та, мынау, ё-моё, что это, бля? Походу, кеш болғасын ұйқым келіп жатыр. Айншы массивті таңдадық та, и соның ұзындығын алдық қой, в общем. Мысалға, I деген 1 болса, онда мына массив, осы массивдің ұзындығы ол 2. Значит, 0 и 1-ге дейін барады, 2-ге жеткен кезде бітеді мынау. Осын I деген 2 болған кезде, мынау массив, значит, мына массивдің ұзындығы 2 тоже и тоже. Бірақ мына ол I 0 болған кезде ұзындығы 1, сондықтан ол 0-ге дейін жазым жасайды, 1 болғанда тоқтап қалады. Неге сұрасам бола ма? Иә. Мына жерде қараңыз, 0-дан басталады ғой. 0, 1, 2. Біріншісінің ішінде 1 тұр, значит, ол 0, 0 болады. Дұрыс па? То есть, Иә. екіншісі 1 болады, оның ішінде 0, 1 болады. Но почему оның ұзындығы 2 болады, если оның ішінде 0 мен 1 тұрса? Ұзындығы 2 ғой. 2 сан тұр ғой ішінде. Всё. Только әлі жетпей. Это количество просто. Это не индекс, это просто количество. Всё хорошо. Бірақ соңғы индекс это length минус 1, если помните. Я вспомнила, рахмет. И получается, осын қарап шығайық енді. Міне, былай егер қарасақ, 1 бар, 0 бар, 100 бар, минус 1, 2 бар. Міне, и тоже солай 1, 0, 100, минус 1, 2. То есть, осылай барлық сандарды қарап шықтық. И сразу бұл жерде тройной давайте. Тройной десек, скажем, const triple r десек. Bir, 2, 3. 3. 4, 5, 6. Ой. И мына жақта тоже, короче. Жоқ, жарайды. 1, 2, 3. 23 болады. 1, 74, 90. Осындай тройной массив бар. Енді мыналарды қалай шығарамыз десек, просто мына жаққа тағы да бірін қосамыз. Обычно біз индекстарды variable таңдаған кезде аттарын I, J, K деген таңдаймыз обычно. Көбісі сөйтіп жасайды. Бірақ мынау уже triple R болу керек. Біз потому что тройной массивіміздің аты сол. Енді мына жерде просто I дейсің, сосын J дейсің, точка length. То есть массивтің ішіндегі массивтің ұзындығы да уже. Міне, мына массивтің ұзындығы 2, мына массивтің ұзындығы 3. Вот осы ғой мынау. Осы ұзындықты беріп жатырмыз. K плюс равен 1. I, J и K. Уже кейінші сан. Массивтің ішіндегі массивтің санын алып шығып деп отырмын. И так далее. Четверной, пятерной жасай бересің. 1, 2, 3, 4, 5, 6, дұрыс 6. 1, 23, 1 болу керек. 1, 23, 1, 74, 90, 74, 90. Вот осылай. Бесконечно сөйтіп кіргізе беруге болады да, ішіне, получается. Егер сен массивтарың сондай болса, егер мынаның ішінде мысалға сандар емес, тағы да массив болатын болса, да, былай, и оның ішінде сандар болатын болса, онда тағы да осы жаққа цикл қосасың. Имеется в виду, емес какое-то ограничение, получается, жоқ қой, оның ішіне сөйтіп сала беруге болады, да? Жоқ, онда ограничение. Онда ограничение жоқ. Так, окей. Енді былай істейік. Көбінесе бізде мұндай, мысалға, менде былай болды, бір массивті 3 сан, бір массивті 3 сан, бір массивті 2, біреуінде 1, біреуінде 2. То есть какой-то конкретный формат нет. Но скажем, мен, давайте новый жасайық.
Так, үшінші сұрақ қой. Индекс 2.js. А скажем, менде бір поле бар. Ну, скажем, шахматное поле. Я знаю, что оның размеры n и n. Const n равняется, не знаю, 5. Const n равняется, мысалға, 5 қойырсың тоже. И бірақ менде оның несі жоқ та әлі. Типа картинкасы жоқ. Мне нужно нарисовать шахматное поле. Егер қара түсті болса, о жақта звездочка тұру керек. Егер ақ түсті болса, о жақта точка тұру керек. То есть былай, да? Звездочка, точка. Звездочка, точка. Бірақ екіншісінде былай. Понятно, да? Шахматный порядокпен. Да, И понятно. мен соны салу керекпін, да, экранға. Как это сделать? Негізі күшті үй жұмысы болатын еді деймін, да? Но былай. Біз бірінші, ну, мы понимаем, что ол двойной массив. Почему? Потому что бір не бар. То есть two-dimensional, да? Ширинасы бар, и оның длинасы бар. Это как будто n массив бар, n массивтің ішінде m сан бар. Let I равняется. Мен, получается, answer деген не болсын? Answer, тем болады. Пустой массив болсын. И мен соның ішіне осын толтырам. То есть наш ответ толтырам. Ой, I равняется 0. Задача понятна, да, по идее? Да, Да, понятно. понятно. Она похожа на Ага. 5-ю домашку. Да. Бірақ мен бұл жерде прикол в том, что мен мына жаққа не массивтің ішіне сақтаймын, да, бірінші. Ана жақта сразу істеу керек болды ол бізге. Мен как будто осыны алып біреуге передавать етемін. И оны сразу бірнеше неге қолдана алатындай қылып, тек цикл жасайық. Функция жасайық. Make chessboard, да? Chessboard. Оған n мен m жіберем. Кішкене functional код жасайық, потому что функцияны аз қолданып жүрміз. Кстати, сендердің домашкаларын тексермедің, да, мен нема? Мынау қалай? Жаңа сен выделить етіп, как ты ее сделал, чтобы она вправо ушло? Ну, скопинг. Выделяешь, потом tab нажимаешь. Tab, да. Если shift-tab, то наоборот назад. Мен, получается, мына жақта n мен m-ді білем, менде answer бар. Бірақ мен егер бүйтсем, мына жақта сразу код жазып бастасам, онда маған answerдің ішіне бірінші қосу қиын болады. Сол үшін мына жақта мен line деген қосайын. Const line. Ол тоже пустой неге тең болады. Каждый раз I көбейген сайын ол қайтадан пустойға тең болады. Бірақ мына жақта мен сол line ішінде, то есть бір несі ғой, шахматты досканың бір полосасы ғой. Соған нелерді, black пен white'ты қосып тұрамын да, тучка мен нені, звездочканы. Оны қалай істеймін? Line, точка, push, если помню. Да, push. Енді мына жақта как решить? Что мне добавлять? Я могу так сделать, да? If j mod 2 день равняется 0, например. Если это, так это что? Это если у нас четный. Тогда line.push, например, звездочка, else, line.push. Осылай жасайла. Это будет работать. Так, на жерде сосын answer.
қазір сразу бірнеше кодты бірнеше рет өзгертеміз. Line push, енді осы линияны қосу керек та маған. Line. То есть мен массивтің ішіне басқа массивтарды тығып жатырмын. Байқадыңдар ма? Line деген массив өзі, и answer деген массив. Мен массивтің ішіне массив тығып жатырмын. Енді сонда мен не істеймін? Я не собираюсь это, типа, console.log или еще что-то сделать. Мне просто он return жасайды. Почему? Потому что мен жұмысым емес ол. Функцияның жұмысы, ол просто сонда жасап беру и все. А мен ана жерде уже ол make chessboard'ты дофига рет шақырамын. Мысалға, n мысалға 1 мен 1 болсын, n мен n. Console. Уже мына жақта жасаймын да, console. Ну, я так решил, что моя функция не будет делать работу вывода, а будет делать работу только делания вот этой доски. А как я буду им пользоваться, выводить его, как-то менять или так далее, это уже вне работы этой функции. То есть функция всегда выполняет одну конкретную работу. Так, make chessboard 3, 5. Давайте курик. Ой, прикол. Мне, ну, біріншісі 1-1. 1-2 мынау. А мынау 3-5. Мне мынау n, 1, 2, 3. А мынау m. 1, 2, 3, 4, 5. И так 3 раза. То есть n раз. Понятно, да? И он бәрі осындай answer деген массивтің үрінде орналасқан. Міне бір басталады, жабылады. А мынау line деген массивтар. Бірінші line, екінші line массиві, үшінші line массиві. Так. Мына жақта кішкене непонятно болып қалады шығар. Кішкене бүйтейік. Ну, это же не шахматном порядке. Да. Sorry, ё-моё. Бүйтеміз оны. Просто бүйтеміз. J плюс I дейміз. Вообще про это забыл. J плюс I дейміз, и все. Почему? Потому что, 0,0 ғой индекс. Нулевой I, нулевой J, да? То есть, можно так сказать, на самом деле, нулевой I, нулевой J деп айтпайды. Нулевая строка, нулевая позиция деп сөйтіп айтады бізде. И 0,0 болса, значит, ол 0 плюс 0 это четный. Бірақ, первый ғой n, 1 и 0 позиция. Значит, 1 и 0 это четный. Нечетный, точнее. Нечетный. Да. И наоборот, қайтадан уже 2, 0. Уже четный болып кетті. А мынау 0, 1. Да. Сол үшін өзгертіп тұрады, то есть мы и I учитываем, и J учитываем. Вот. Так. Мына жақта енді не өзгерте аламыз? Мен айттым ғой, бірнеше зат өзгертеміз деп. Мы можем так сделать. Вот это просто убрать. Что это означает? Это означает то, что біз, наверное, санаймыз, мысалы, давай айтайық, 3 пен 5 деп айтайық. Значит, 7 болып кетті. 8 болып кетті. 8-ді ноль алған кезде 0 болады, да? 0 это означает false. Всегда. То есть это компьютером воспринимается как false. Но если это не 0, то тогда это true. Понятно? Супер. Типа любая другая цифра это будет true, если 0, то false. Ой, то есть наоборот. Я. Мне даже бүйтсек болады, REPL деген бар, терминалға просто нотки жазасыз, REPL басталады. Это как будто вы быстро проверяете что-то. Мысалы, -1. Так. Сендер түсінетіндей қалай. Давайте бүйтейік. If console.log true. True шықты, көрдіңіз ба? Даже -1 болса да. А мен мына жақта мысалға 1 десем, тоже true шығады. 0 десем, қазір көресіз. False шығады. Все понятно. Даже undo function не болды.
Ой, потому Почему? что no undefined шықты, потому что no false болды ғой, значит, мынаны орындамайды. Правильно же? Значит, келесі строkaға өтіп кетеді. Сол үшін undefined болды, да? То есть это, да, типа, қазір Даже неизвестного непонятно. false Жоқ, нельзя это. Console.log. Оқымайды просто, да? False деп көрсетпейді ғой. Я, мынау вообще мына жаққа кірмейді деген сөз ғой, мынау false болса. If Да, орындалмады вообще ғой. оқымайды. Я, енді мынау көрдіңіз ба, false болды. Все. Undefined это означает то, что, как функция воспринимается, и функция вернула ничего, типа. Он выводит на экран то, что она возвращает, типа. Питер Correction, пойди рэпл мне возьми. Так не надо делать. Ладно. В общем, мы быстро проверили просто, типа, чтобы понять, да? То есть 0 это false, и все. Вот все, что надо запомнить. Енді бұдан қалай шығады? Точка exit просто и все. Так. Так. Не түсіндіріп отырмын. Вот. Біз, получается, биттік. Будет это работать? Работает. Все окей. Так, қызық емес бізге. Мынауды жарайды. Более қызық ответ. Так, енді не істейміз? Енді мен биттім да, if дедім, no болса, онда мынаны жаса дедім. No болмаса, онда мынаны жаса деп айттым, да? Но мы можем вот так сделать. Const char равняется или, если не так, online.push char. Char деген это коротко character. Character деген это знак. Какой-то знак. Именно символ, точнее, символ. Так, енді что тут произошло? Это называется dual... Как называется? Dual бірдеме, забыл. Получается, ternary condition, statement, ternary statement называется. Первая часть – это условие, потом вопросительный знак. То есть no, true or false болу керек қой, всегда. Егер no, true болса, онда мынаны қайтарады. Сосын не дейді? Қос нүкте дейді. Қос нүкте. Содан кейін no, false болып қалса, онда мынаны емес, мынаны қайтарады. То есть біз айтып отырмыз, char тем болады, егер no, четный болса, онда звездочкаға тем болады char. Егер no false болып қалса, онда точкаға тем болады деп отырмыз. Сосын char не болса да, я не знаю, либо точка, либо звездочка. Пофиг маған. Главное, соны push жаса лайнның ішіне деп отыр. Понятно? Понятно. Только вот сұрақ белгісін айтамын да, ол чарды неткен кезде сұрақ белгісін всегда орындау керек па? То есть, на жерде кезек true, false болып тұр ғой, получается. Нет? Всегда сұрақ белгісінен кейін true болған кезде не қайтарғаны қалайсың? Жоқ, ол жағын түсіндім. Мен сұрақ конкретно маған на вопрос вопросительный знак. Чардым, например, если мы хотим вот consist чарды используем, мы сұрақ белгісімен бірге, да, на следующий раз будем использовать? Или сейчас как символ используете? Нет, тут вопросительный знак это не символ, это вот прям код. Тут, например, вы же здесь не видите вопросительного знака? Это часть кода. Чардың часть кодасы получается. Если я буду char в следующий раз использовать, маған сұрақ белгісін сол кодның ішінде болу керек, дұрыс па? Char, если буду использовать, кодның ішінде болу керек. Мынақты жоқ қой, мен chарды қолдандым ғой, мынақты сұрақ белгісі жоқ қой. Что-то түсінбедім.
Сіз мысалы 10 дедіңіз, J plus I дедіңіз, сосын мына жерде мен просто түсінбей тұрмын, почему сұрақ белгісі часть кода. Типа, почему его используют, если он, например, терминалда, его не видно, если его убрать, что будет, вот. Это сокращение просто, мне кажется. А? Это то же самое сокращение, вот, допустим, все равно, что мы напишем if j плюс 1 делимо на 2 деген. То есть это все, вот эта конструкция до... А если мы вот этот сұрақ белгісін уберем, это повлияет на код? Это не сработает. Вот ошибка уже. Что ты делаешь? Хорошо. Типа а-ля Node.js превращается в Excel. Реально, в Excel так же. То есть вместо вот этого символа, то 2 точки, точка, запятой. True дедім, если true, мне black қайтарып түсіндіңіз ба? Мынау осы знакты қою керек та, чтобы он понял, мен қазір ternary statement қолданып жатырмын деп түсінеді да солай. Түсіндіңіз ба? А теперь понятно. И он по умолчанию всегда будет? Если... Типа, айтады да, типа, былай айтып жатыр да, мынау болса, я ожидаю первую часть, которая true'ды орындайтын, и ожидаю вот это, двоеточие, и ожидаю false болғанда орындайтын нәрсе. Обязательно осы келсе, осы да болу керек, короче. Түсіндіңіз ба? Да, дошло. Мысалға мен if деген кезде обязательно былай жазамын ғой, сосын мынаның ішіне бір нәрсе жазамын ғой, да? То есть мынандай жақша жазамын, оның ішіне statement жазамын, сосын мынаның ішіне мынаны жазамын, да? Вот то же самое ғой, короче. Сұрақ белгісін қойсам, сосын осылай жазу керекпін деген сияқты. Әйтпесе компьютер түсінбейді сен қай тілде сөйлеп жатқанын. Что ты гонишь? Так, окей, осылай жасадық. Енді мен еще былай істей аламын. Сразу. Так. Ну, это то же самое. Это понятно, да? Что тут происходит? Наверное, да? Түсінікті ме екен? Түсінікті, да, оған вопросов нету. Хорошо. Хорошо. Так, окей. Он дал эту тему. Chessboard. Ну, это получается, мен двойной массивті өзім жасап жатырмын, да, уже кодпен. Не этот, сразу мана толтырдым ғой қолмен. Енді уже кодпен жұмыс болды. Так. Енді давайте бізде не бар? Двойной массив бар? У меня вопрос. Угу. Вообще практика, да, где-то мы будем вот это вот именно вот массивы применять? Массивы дофига будет. Часто, да, применяется, получается? Массивы это прям ежедневная тема. Понятно. Так, енді мне нужно, чтобы... Мысалға, менде мындай массив бар, мысалы. Оны өзіміз толтырайық. Тоже двойной, короче. Ой. 1, 2, 3, 4. 3 бояз. Сосын 4, 5, 6. Бұл массивтің ішіне любой зат болады да, бірақ размері n и m, да, мысалға. Ну, жазбай қояйық n и m деп, бірақ мы знаем, что это фиксированный размер. То есть андай емес та, бірінші массивта мысалға 3 сан, екінші массивта 2 сан емес. То есть это нормальный массив, который одинаковые размеры имеет. 6, так, 7, 8, 9. Так, енді я хочу, чтобы... Маған now, сосын now, ну, точнее, мында ответ келгені қалайын да, тек қана сыртқы бордерін 1, 2, 3, 6, 9, 8, 7, 4 деп шыққаны қалайын да. То есть осылай бүйтіп айналдырып шыққан сияқты. Есть идея, как это сделать? Я вопрос не понял. Как? Менде двойной массив бар.
он Ну. одинакового размера. То есть n и m фиксированы, Ну. да? Не так, что тут 3 числа, тут 2, например. Всегда, если первый n, то везде n, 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 n. Мгм. Вот. Мен экранға былай шығарғым келеді. Сол жақтағы ең үстіндегі позициядан бастаймын. Ну, в данном случае это 1, да? То есть 0,0 деген позициядан бастаймын. Оңға қарай жүремін, до упора. 1, 2, 3-ті шығарамын сосын. Сосын астыға шығарамын бәрін. 3, А. 6, 9 деп шығарамын. Сосын 9, 8, 7 деп шығарамын. Сосын 7, 4, 1 деп. Ну, то есть мен қайталамаймын. 1, 2, 3, 3, 6, 9 демеймін. Мен сразу 1, 2, 3, 6, 9, 8, 7, 4, 1 деп. 1-ге дейін жетпеймін, 4 деп аяқтаймын. А 5 болмайды. 5 0 болады. 5 керек емес. 5 керек емес. Тек қана бордер. То есть, если мына жақта тағы да сандар болса, мысалға 78, Ортасын табу керек, 9, короче, да? 0. Осылай болатын болса, онда мен былай 1, 2, 3, 78 деймін. Сосын 9, 0 деймін. Сосын 9, 8, 7 и 4 деймін. То есть, ортасына мне пофиг, мен тек қана шет жағын білгім келеді. Мысалы, мына жақта тағы да осылай. Типа Онда n былай равно Просто. на 3. Вот эта часть игнорируется, значит. Вот это и вот это. Идея бар ма? Типа n равно 0, потом үлкен меньше солай емес ме, да? Қалай? n равно 0. Давайте функция жазайық, получается. Который будет перебирать. Ну, давай сначала будем вводную n равно, допустим, 3, m равно 3. Давай одинаковый дам поставим, типа 3 на 3 дан. Давай. Так, ну и так-то одинаково 4 на 4. Ну, давай 4 на 4. n, m. А что, сласти берем, да? Для r это будем делать? Да. Ну, давай тогда функцию объявим. Қандай аты қандай? Үстінен будем функцию объявлять. Она будет работать? Ну ладно, function r1, например. Внутри array. Да, body открываем и внутри пишем for let, допустим. I равно 0. I меньше length.array, array.length, r.length. Питон гетто. Да. Точка запятой I++. Да. Body for let j равно 0. J меньше r length I. Былай ма? I типа в квадратных скобках. Былай ма? Да. Окей. J++. Body. Теперь нам нужно выявлять, ну, грубо говоря, дать ему логику, чтобы он в середине оставлял нули просто, получается, хотя бы. Нули или вообще пустыми, чтобы они были. Смотри, ответ в этом случае на неде осындай input болса, ответ мындай болу керек. 1, 2, 3, 7, 9, 5, 0, 9, 8, 7, 5, 4. Болды. Подсказку дам. Это не один цикл, который все делает сразу. То есть нужен цикл, который будет проверять? Тут надо задачу разделить на несколько частей, деп айтайын, короче. Может, для запуска нужно еще один. Что будет делать?
Давай создадим, давай пусть будет типа, окей, давай после первого цикла а, объяви функцию, не функцию, объяви этот array, для того, чтобы туда он заносил по-новому. Так, давай. Не Const. под функцией, а после for. Все. Вот так, да? Нет, после вот здесь? function for, да. Все. Отмалываемся. Ну, допустим, R2, например, Давай. равно Потом, вот с квадратной скобки, точка, вот запятая. так, да? Да, Ага. да. Пусть он так в себя будет вмещать, грубо говоря, первую строку целиком, а потом 950, последние цифры всех остальных. Блин, офигеть, Мгм. тяжко что-то. Потом Домашку 9, все выполнили, да, кстати? 9, 8, 7. Я до 6 выполнил. Да. 7, 8 не выполнил, А не я успел. Да, и тут. Все выполнили домашки? Я все видео посмотрела. Типа домашки, салам алейкум, да, примерно? 7, 9, 5, 6. Ладно, давайте уақыт кетірмей-ақ қояйық. Что мы заметили? У нас есть, мы должны вывести бордеры только. Но у нас есть 4 части этого бордера. Первая часть, вторая часть, третья часть и четвертая часть. Да? Только вот эти два числа. То первая полностью, а здесь со второй позиции начинается вот так вниз. Здесь тоже со второй, но типа задней части, да? Предпоследнее число. И потом здесь предпоследняя до второй наверх. То есть направление меняется, и индексы начала и конец меняются, да? Иногда до конца, иногда не с начала, типа вот так. Но мы всегда можем знать, где мы закончили, правильно? Мы вот до сюда дошли, например, 0,0-ден бастадық, и біз n-1-ге дейін жеттік. А j у нас всегда 0, да? Типа 0,0, 0,1, 0,2, 0,3. Мы же знаем, что мы с 0,3 закончили, и мы знаем, что мы уперлись до конца первой линии. Значит, нам теперь надо идти вниз. Значит, 1,3, 2,3, 4,3. 3,3. Теперь мы знали, что мы вниз уперлись, нам теперь надо идти налево. Значит, 3, 2, 3, 1, 3, 0. Мы знаем, что уперлись налево, надо идти вверх, но не до конца. Да? Когда мы до первого дойдем, надо остановиться. Значит, 0, 2, 0, 1. Все, остановились. Теперь как это сделать? Мы просто берем и здесь еще, Аман, у тебя ошибка была. Не так пишется, вот так. Надо сделать так, чтобы мы делим вот эти задачи на 4 части. На 4 части. Если написать в одну функцию, например, можем это сделать в 4 функции, да? Типа for, например, здесь есть const I равняется 0, I меньше... что я делаю? Const j равняется 0. Теперь мы начинаем с нуля. Потом у нас есть, например, один array, который answer будет, да? В основном пишет ans, например. Мы знаем, что мы до конца должны идти. С первой позиции до конца. Или мы можем типа вот так сделать. Не до конца, а вот только до отсюда. Потом зато вот это тоже вот так до отсюда дойдет. Вот это по 3 числа, короче, каждый типа добавлять. Так красивее как будто. Это получается первая линия, но до последней.
тогда будет ans.push r I. Вот это мы убираем, да? Потому что нам не надо, чтобы вот let здесь как-то создавался, вот что-то делал и так далее. Мы это скипаем. Но если мы, например, не знаем, как скипать, ну, например, еще я не научился, мы можем просто сказать, мы же знаем, что с нуля начинается. Или I равняется I даже. Можно вот так сделать. Но вот так должно работать, по идее. Давайте просто посмотрим, что у нас получилось. Типа return ans. А здесь мы говорим, что мысалға get border, например, да? И тут такой get border. Нам желательно называть название функции так, как типа зависимо от того, что они делают. Мы здесь, эта функция выполняет border, ну, типа получает border, возвращает border, поэтому мы назвали get border. Если мы начнем называть типа все R1, A2, там B13, то тогда біз іздеп отырамыз, анау функцияға айтайық, анау бордерді қайталады, анау B3 па, B4 па деп отырамыз да. Сол үшін біз аттарын сразу қою керекпіз логично. Өзімізге оңай болады. Так, get border. И здесь console. Ну, чтобы просто посмотреть, какой ансер будет. Так, ешкімнің индекс 2 шақырту. Так, вот так что нельзя, что ли? Например. I плюс равно 1. Ой, ё-моё, это же const. Короче, бұл const қой. Оны өзгертуге болмайды ғой. Сол үшін ұрысып жатыр да, сен I-ды өзгертіп жатсың плюс 1-ге деп, плюс 1 қосып жатсың дейді да. Вот. Біз мына жерде не істедік? R, блин, мына жерде 0. Получается, біз нулевой линияны алдық. Нулевой линиядан R0 I дейді. Мана неге мындай шықты? Мана біз 0-ды қоспаған кезде неге олай шықты? Ол, короче, алтта R I-ды ансқа push етті да. Это означает, что біз R0-ды қостық. R0 деген, ол no. R деген no ғой, полностью ғой. А R0 деген ол no. То есть мынаны қосты, потом мынаны қосты, потом мынаны қосты да. И length'ке -1-ге жеткен кезде тоқтап қалды. То есть мынаны қосқан жоқ. Сол үшін осындай ответ шықты да. То есть это наш баг был такой. Прикольно. И біз мынаны алдамызда, жоқ, бізге тек қана бірінші линия керек қой дейміз да. И стоп, короче, қосып шықтық. То есть енді біз просто R-ды таңдаған жоқпыз, біз R нулевой-да таңдадық. А это вот первый массив. И біз соның ішіндегі сандармен уже жұмыс жасадық. Сондықтан мынау уже 1, 2, 3 болды. 1, 2, 3. Последний жеткен кезде тоқтап қалды. Енді біз астыға жүру керекпіз. Даже біз бүйтсек болады да, мына жерде 0 емес, J десек болады, потому что J қазір 0. Ой, ё-моё, что я не по теме замутил. J тоже не надо тоже let делать? Сейчас. Да, то же самое, такая же ошибка. Так, мына жерде... Ansты тоже, да, наверное, let'ке ауыстырасыз или const болып тұра бере ме ол? Const бола береді, потому что push будет работать нормально. Но такой не будет работать. Біз алдында бір сабақта түсіндірдім ғой, тағы да бүйтсем, это уже ошибка. То есть мынаны уже ans тем болады десем, это уже не канает. Но push канает. Так, енді мен мынаяқтан бірнеше затты өзгерттім. То есть у нас body всегда ans, push, r, I, j болады. Қазір бірнеше цикл жасаймыз ғой. Оны барлығы все равно r, I, j болады. Просто біз мынаяқта нелерді, step, жаңағы condition соларды ғана өзгертіп тұрамыз. Мы всегда будем ans, r, I, j делать. Ans, push, точнее.
Мен J деп неге мынаны I-ды J-ға өзгерттім? Потому что J это же индекс этих чисел, да? А I индекс этих массивов. Бірінші, екінші, үшінші деген ол I арқылы жүреміз. А именно сандардың ішінде бірінші, екінші, үшінші сан деп осы J арқылы жүреміз. Сол үшін ауыстырдым. Потом мына жерде R 0 деген жоқпын, I-ға ауыстырдым, потому что ол массивтің индексі ғой. Мен 0-ші массивпен жұмыс жасап жатырмын қазір. Соның леңгісіне, соның соңына дейін жұмыс жаса деп жатырмын. Сосын R, I, J деп жатырмын. I-ші массивтің J-ші саны. Енді маған, так, тексерейік, жасайды ол. 1, 2, 3, правильно. Енді бізге астыға жүру керек. Как это Астыға сделать? жүру үшін соңғы, получается, J, ну, как бы, I, получается, R массивтің элементінің соңғы элементіне бару керек, да? Получается, Я. если R массивтің элементі I болса, оның соңғы элементі, допустим, R, допустим, I, length, ну, точка length, минус 1 получается, типа такого будет. Да, Соңғы элемент, да, правильно. Но как здесь прописать? Здесь как прописать? Да, вот нам надо еще вниз идти. Ну, вниз дегенде, это, по сути, вниз емес, ол просто кәдімгі плюс қой. Да, ну, чтобы вниз пойти, получается, нам нужно сейчас, ну, J последний, да, I length минус 1. Ну, for let I, допустим. А почему точка запятая, где J на первый? For let I равно. Здесь? Да. Здесь я просто скипаю вот этот момент. Я здесь это уже сделал. Все, здесь тоже, значит, я могу скипнуть, получается, да? Да. Так. Можешь скипнуть. Не, давай, Аман, давай такой вопрос тебе и Айолу. Вот этот момент понятен? Теперь да. Да, понятно. Окей. Енді астыға бару керек. Так, давай, Аман, у тебя идея есть, кажется, да? Ну, да, получается, J меньше R, I. Length минус 1, что ли? То же самое? Length минус 1. Потом. Подожди, почему меньше? Такое ощущение, как будто он I плюс 1 должен делать здесь. I плюс равно 1. Подожди, J, R, I. Нет, I. Подожди, J, R, I, length минус 1. Да, вот здесь как бы I плюс 1 должно быть. Чтобы он вниз уходил, он каждую строчку должен прибавлять, получается. Да, правильно. I плюс 1. I плюс равно 1 должно быть. Body. Получается ans.push rij. Подожди, а вот середина, как бы сейчас я на измене. Не, one step at a time. Вот это... ты про это говоришь? Да. Сейчас. Давай просто посмотрим на результат. Может, это тебе подскажет. Вот результат. То есть то же самое. Ничего не изменилось. Хотя он должен был добавить числа, да? 7, 9, 5, 0. Но он не добавил. Тогда, блин. Он J же должен был еще плюсовать, получается. Смотрите. Здесь 0, 0, 0, 1, 0, 2, да? И здесь мы останавливаемся, когда 0,3 становится. Вот 0,3 это. Нам надо теперь вывести 0,3, 1, 3, 1, 2, 3, 3, 3. То есть вот это, точнее, нет, на 5, на 2, 3 остановимся, на 3, 3 уже это не выводим. То есть остановиться надо.
Что это означает? Ну, это значит, что Да, и вот, I, вот и это надо J... поменять. На это надо поменять, короче. На что? I равно J, I3 равно J? Или J3 равно Как? I? J, Как? Ага. J J. 3 раза равно I. Типа такого. Вот так, да? J 3 раза. Да. Выполняем это, пока J равняется I, да? Не-не-не-не, пока J не равно I. Леп белгісі и равно. Да. Окей, давай посмотрим. 1, 2, 3, 7, 9, 5. Так. Ну, 3, 7, 9, 5. Окей. 0 забыл. А, нет. 0. Ну, в принципе, да. Нет, так и должно быть. Теперь А, так смотри. Так. 0, 2, 5, 6. Ой-ой-ой. Наоборот надо. Типа, будет ли этот код работать на другие массивы, ты имеешь в виду? Да, просто видишь, у нас квадратный был. Вот теперь смотри. 1, 2, 3, 7, 3, 5, 5, 6, 6, 9. 9. Видишь? Да, Девятку да. вывел. Понял? А он не должен был, да, выводить? Теперь смотри, я вот это даже убираю. Он еще длиннее, да, стал? Ну, как узкий или как называется? Мгм. Плоский. Видишь? Ошибка вышла. Почему? Потому что он собирался прочитать RIJ, где J это равняется 4. Не, I равняется 4. I 4 это что? 0, 1, 2. Типа 4 тут нет уже. Понимаешь? Из-за этой ошибки. Мгм. То есть он хотел пойти еще дальше. Почему? Потому что он ждал вот это условие. Он выполнял, пока это не выполнится. И Айда қоса. Типа он до отсюда дошел, потом с этого начал новый цикл. Он Тогда что, потом типа, это J, вывел. Мгм. I меньше J, типа? Нет. До тех пор Короче, I... вообще қатысы жоқ. Просто былай. Мы же с I работаем. Мы смотрим, I растет. Нам надо его как-то остановить. Нам не надо J останавливать, нам надо I остановить. I меньше, чем R length. Сколько количества у нас массивов? Ой, блин, натуре. И на них надо нам остановиться. Еще -1. Почему? Потому что мы последний не должны выводить. И тогда будет 1, 2, 3, 7, потом 3, 5. 6 не надо выводить. Теперь нам надо вот это сделать. Вот это понятно, вот этот момент? Непонятно. По крайней мере, я понял, что Понял? он сделал. Понял. Вроде да. Хajir непонятно. Нет, негізі понятно. Получается... Окей. Ага. Ау? Я это вернусь. Получается, Айден... Сейчас, минуточку. Получается, меньше R дедек, потому что нам нужно было до... Так, я не очень поняла, ладно. Да, надо вот так сдаться. Смотрите. Так, смотрите.
біз астыға бара жатырмыз, да? Мгм. Бірінші массивтің соңғы санын шығардық, екінші массивтің соңғы шығардық, и үшінші массивтің соңғы санына келген кезде тоқтап қалу керекпіз. Соңғы Короче, санның длину рөлін, должен. Мгм. соңғы санның рөлін бізде J атқарады да. Біз и так-то уже сол санда тұрық. Мына жақта, потому что соңғы санға келгенде тоқтап қалдық қой. Поэтому J-ді Мгм. вообще тиіспейміз. Ол өзгермейді бізде. Ол всегда соңғы санның позициясында тұр, да? 0, 1, 2, 3, 4. Ол всегда 4 кетен, да? Бірінші массивтің төртінші элементі, екінші массивтің төртінші элементі, үшінші массивтің төртінші элементіне келген тоқтау керек. То есть J-ға вообще тиіспейміз. Это понятно, Мгм. да? Мына жерде біз тоқтап Мгм. қалдық 4-ке келген кезде. Но біз сосын білеміз, что біз астыға жүру керекпіз, да? Почему Мгм. астыға? Потому что мынау 3, 5, 6 деп шығару. А астыға это что означает? Значит, біз 0 болу керек, потом 1 болу керек, потом 2 болу керек, да? Точнее, 0, 1, екінші массив, да? 0-ші, 1-ші, екінші массивтен жүру керекпіз, да? Осылай. Сосын астыға, ну как, визуально это как будто вниз, да? Бірақ по факту біз плюс жасаймыз, да, ол үшін. Потому что 0-ші, 1-ші, 2-ші. Сол үшін плюс жасап отырмыз мына жерде. Правильно? Вот этот момент понятен? Да, понятен. Окей, енді мынау мына жерде біз қай жерде тоқтау керекпіз? Мына массивке жеткен кезде тоқтау керекпіз. Правильно? Ол R деген массивтің ішінде 3 массив бар, да? 1, 2, 3. Бірақ индекстері 0, 1, 2, да? 2. Значит, 2-ге болған кезде біз уже все false істеу керекпіз, да? Тоқтау керекпіз, да? А екінші массивтің қалай оған жеткенімізді білеміз? R length деген бар. Ол 3-ке тең, да? 3 элемент бар ғой, 3 массив бар ғой, 3-ке тең. 3-тен 1-ді азайтамыз, сол кезде 2 болады, да? То есть 2-ге жеткен кезде тоқтап қалу керек. То есть ол осы жерге 3-ті шығарады, 5-ті шығарады, бірақ екінші массивке келген кезде все, мен уже шығаруында бітірдім дейді, да, тоқтап қалады, потому что мынау false айналады. То же самое, енді біз осы жерде тұрмыз ғой, біз білеміз уже осы элементте тұрғанбыз. Енді дәл солай мына жаққа дейін жасау керекпіз, а мына жерге келген кезде false деп тоқтап қалу керекпіз. Қазір соны жасаймыз. Понятно? Так, енді қалай ол? Тоже манағыдай скипать етеміз, потому что біз I мен J-ге қаяқта жетік, соны қолдана береміз, да? Сол үшін инициализацияны жасамаймыз. Аха. Надо комментарий қалдыру керек, что в памяти. Я понял, в чем конфуз. И у меня, и у Айолы. Ага. Что там? Қалай жазайын? Нет, мы должны же понимать, как компьютер работает, и мы должны также типа представлять, что вот сохранилось в памяти, вот прям после первой функции, да, ой, после первого цикла в памяти какой I там и J, ну, допустим, грубо говоря, что J у нас сейчас это last элемент, да, грубо говоря. Давай. Правильно. I is still first array index. Да. But J is the last element index. Да. И здесь мы уже работаем с initial точки, там после второго цикла, уже понимая, что J у нас работаем только с I. Да. J у нас уже сохранился. Put numbers of the first array into UNS without the last element. Да? Element of the first array. Так, мына жақта осыны фиксет. Енді мына жақта put numbers of the last position of each array from 0 to the length. Так, окей. Before from 0 before till the last. Pre-last такой, типа предпоследний. Так, now енді now I is the index of the last array, but J is still the last element index.
То есть мы уже понимаем, что J у нас это последний элемент, и он должен идти назад. И I последний элемент. То есть мы I Мгм. тогда не трогаем, и тогда говорим до тех пор, пока J больше нуля Мгм. в индексе. Так, put numbers of the last array in reverse order without the first number, first element. Да? Ну, типа, то, что первым стоит, мы его не добавляем. Да. Ну Так, все, это мы собираемся сделать. J больше Как нуля, это сделать? Так, J до тех пор, больше пока J нуля. больше нуля, J минус равно 1. Все, nice. Красавчик. И в Так, боди пишем, ans, получается, ans.push copy-paste, array J. короче. Так, 1, 2, 3, 7, 3, 5, 6, 5, 5, 5, 5. Здесь, блин, я не в тему сделал. Давайте вот так сделаем. 1, 4, 4. Пусть вот так. Так, 5, 4, 1. Все, здесь он остановился. Так, теперь now I is still, так понял? Still index of the last array. Вообще обязательно, да, так комментарии оставлять, или просто мы для себя Не-не-не, пишем? это получается, вот, да? например, вы будете сейчас код смотреть, да, в будущем, когда будете Мгм. домашку делать, ну, чтобы вам легче было понять, что происходит. But Хорошо. J is the index of the first element. Теперь только Так, I теперь, Y. То же самое получается, тот же код, только вместо J будет I. сейчас я тут допишу. Put numbers of first elements of each array in reverse order. Так, I, да, вот так, да? Да. Алтиксерик. Так, 5, 4. Все, тема. Nice. Только смотри, у меня непонятно, вывод какой-то отстойный, если честно. Нет, это не из-за того, что типа вот это добавил, потом вот это добавил, потом вот это. Нет, просто вот он пока вмещается, у него там сколько-то там есть длина строки, чтобы было, там, скажем, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, скажем, 20 знаков должно быть максимум. Мгм. Потом он делает вот так, короче, понял? Но это не за то, что там, типа, первому вот это добавил, потом вот это или вот это. Это один длинный array, по идее. Просто он Мгм. так стилизовал, короче. Для удобства, хорошо. Да. Видишь? Вот здесь начинается, и вот здесь заканчивается. Нету других array тут. Тут других скобок нету. Мгм. Поэтому это один длинный array, по идее. Мысалға сразу бүйтсең, console log r десең, тут же array внутри array дофига, да? Мгм. Көрдің ба? Осылай істейді. Міне, скобкалар ашылады, жабылады, ашылады, жабылады. Подожди, а Так, все. что произошло здесь? Почему здесь скобки? Ну, это array. Просто Потому что array я в том вот это виде. вывел. Все, Я вот это вывел тупо, и все. хорошо. Так, давайте мы протестируем на другие эти размеры там и так далее. Мгм. Мына жақта 6 Y болу керек, по идее. И мына жақта 5 Y болу керек. 1, 2, 3, 7, 3, 5, 6, 6, 5, 4, 1, 5, 5, 4. Все, тема. Нормально пошло. А что будет, если у нас будет только один array? Какой ответ должен быть? Да, только вот 1, 2, 3, 7, 3. Все. 1, 2, 3, 7, 3, Нулевой индекс может 7, указывать. 3, 2.
То есть ол бүйтіп келді да, түсіндер ма? Бүйтіп келді и қайтадан артқа келді. Поняли? То есть ол бүйтіп айналып келді да. Слева направо и потом вправо налево, получается, посчитал, да? Если будет 2, что сделать? 1, 2, 3, 7, 3, потом 3, 7, 3, 2, 1. То есть бір рет болса, он тупит. Почему? Ну, потому что мы так код написали. Не учли этот момент, грубо говоря. То есть это special case называется, когда твой код, который на большинство случаев работает, именно на этот случай, если на работе, это называется special case. То есть его надо как-то по-другому учесть в коде. Например, if там r length равняется 1, то я просто вывожу r. r0 точнее. Понятно? Баг здесь. Это не баг. Ну, в нашем коде, да, баг, из-за того, что мы это не учли. Но когда мы это учитываем, мы это называется special case. Мы это вот так делаем. If r.length равняется 1, return r 0. То есть тупо первый array возвращаешь, получается, вот это вот. Мынаны ішіндегісін қайтарасың да? Сол кезде манаға баг болмайды, көрдіңдер ма? Мана бүйтті ғой ол, айналып кетті қайта артқа. А қазір уже істейді. 1, 2, 3, 4, 5. То есть иногда программирование это бывает, не иногда даже, я сказал, прилично так, нередко бывает. Соны осылай істейміз, да? А что, если у нас вообще ничего не будет? То есть мы должны вот так проверять, есть же? А что, если у нас вообще ничего не будет? Тогда у нас ошибка. Это еще другой special case. Что тогда нам надо сделать? Нам надо сделать if r.length. Так, смотрите, if r.length, это означает, если я вот это вот так оставлю, то это что означает? Это означает любое позитивное число, да? Ой, точнее, любое число, кроме нуля, да? Но из-за того, что r-length не может быть негативным, да? Потому что это же длина, то это означает любое позитивное число, да? Кроме, ну, типа 0 болмаса деген сөз ғой, да? То есть b, 2, 4, 5. Но мне нужно, чтобы именно 0 было. Как это сделать? Просто вот так ставить. То есть not true деген, то есть no false болса деген сөз ғой, короче. r-length false болса, а это false, это означает 0, значит r-length false 0 болса, тогда осыны істеймін. Что я делаю? Return пустой ответ, пустой массив. Енді қалай болады? Енді жұмыс жасайды. Почему до этого ошибка была? Потому что біз мына жаққа келген кезде пока r0 length -1 дейміз, короче, а length r нулевой деген ол жоқ қой ондай. R нулевой бізде вообще нету такого. Это означает, что нету болса, онда no undefined болады, но вот это превращается в undefined. Undefined.length алып отырсаңыз, а это ошибка уже. Понимаете ошибку в чем была? Когда r у нас равняется пустому массиву. То есть когда у него внутри вообще ничего нету массива. Без r0 алып отырсаңыз, r0 деген undefined, так как нету такого массива внутри. И оның length алып отырсаңыз. Получается, r пустой болса, он нам будет показывать ошибку, потому что он не может равняться к нулю. Вот так, вот так. Вот мы вот это собираемся сделать, как будто. Біз айттық қой r i.length деп айттық қой жаңа, да? Да. Ну, так как i это 0, да, в начале, мы же с нуля начинаем здесь. Да, 0. 0. Это означает вот по факту вот это, да? Угу. Но r у нас что? R у нас такой массив, да? Вот такой массив тупо, да? Угу. R деген осы ғой. Біз 0-дан, блин, шатасып кетесің қазір. Типа R, но пустой массив, пустой массивтің 0-ші элементі, нету же тут нулевого элемента, правильно? Да. Но я же говорю, если пустой болса или 0 болса, значит он ошибку нулевой элемент. Я. Былай болса, онда undefined, нулевой элемент, вот этот массив был бы, да, который я выделил. Но так как нету, это становится undefined. Вот это становится undefined. Не Точка length.
Я не найдено. Undefined. Была болса, и .lex это ошибка. Вот здесь внизу уже ошибку выделил. Type error, cannot read purpose of undefined. Undefined вообще ешқандай property жоқ дейді, короче. Вот то же самое здесь в коде у нас происходить будет тогда. И осы ошибка болмасын деп, біз аламыз да, егер r-length 0 болса, да, потому что я вот это поставил, да, леп белгісі. Леп белгісі это означает, егер false болса деген сөз ол, как будто no оң жағындағысы false болса деген сөз ол. Онда r-length 0 болса, онда пустой массивті қайтара сал, братан, да. Ой. Так. И получается, пустой массивті қайтарады, реально. Так, енді мындай кейс болуы мүмкін. Пустой массивтің ішінде тупо пустой массивтар, например. Это сработает, не сработает? Бұлай болмау керек, да? Потому что нам же числа нужны. Тут чисел нет, значит, нам нужно пустой массив вернуть. Правильно? То есть он сюда заходит, берет первый элемент, выводит его, а первого элемента так как нет, он возвращает в undefined. То есть здесь он заходит ri, это нулевой массив, а нулевой массив у нас есть такой массив, базар нет, но он пустой. То есть вот это будет работать. Но он сюда заходит, он добавляет ri, нулевой массив, это пустой массив, и он Джейнсон тауып келеді. J это 0 пока что. То есть он вот так делает. ans.push ri j. Он вот это делает. ri это 0. r0 это вот такой массив. Осы массивтан J-ді тауып бер дейді маған. J это 0 тоже. А там, и так как элементов нет, то есть вот это все становится undefined. Вот так, да? И он вот это добавляет, короче. Что это означает? Что, как это предотвратить? Просто вот так делаем. If ri.length, и опять же, если он пустой деген сөзді қоямыз, да? Return. То есть мы знаем, что все массивы одинаковые длины же, да? Ну, типа задача у нас такая. Мы получаем всегда массивы одинаковой длины. Что означает? Мы просто берем, возвращаем снова пустой массив. Если это некрасиво выглядит, то мы можем вот так сделать. Вот здесь сразу. Ну, то есть, қалдым, я то ли не поняла. Return, если пустой был, он же нам по-любому будет показывать undefined, нет? Так, значит... Вот вы же пустой оставили, это получается 0 же, а 0 у нас undefined же, да. То есть, ну, он, да. Или нома. Астындағысы. Жаңа көрсетіңіз, я. Вот return, я про return говорю. То есть он же вот это или вот это? Нет, который пустой вектор. Так, это означает... Вы же только что сказали, если в коде посмотреть, он даже вот так будет. Undefined, то есть он же... Это будет просто пустой массив. Пустой массив будет, ясно теперь. Не-не, это ноумен, мне бұрынғы ответпен разница в чем? Вот это, если, например, сейчас уберем, он сейчас прежний ответ выведет, да, undefined. А это вот правильный ответ, да? В чем разница? Здесь есть элементы, но эти элементы undefined, не числа, а просто undefined. Мы добавляли своими руками в коде, добавляли undefined. То есть мы не находили число, и мы добавляли undefined. Эми тапқан жоқпын, бірақ мен мынаны ала салшы деді да бізге, понимаете? Реально мы 2 раза добавили undefined. Бізге айтып тұр, типа, это на самом деле неизвестно, мы такие, ой, неизвестно болса бола берсін, и сол қосқан кезде у нас просто пустой болып шығады. Undefined шықпайды, получается, правильно? Жоқ, мне только undefined шығып тұр ғой. А пустой как вышел? Вот, а пустой, это я вот это добавил. Я говорю, если мен любой бір массивның ішінде, самый первый массивның ішінде
егер элементтер вообще болмаса, то есть пустой, нулевая длина, да, это означает, что это массив пустой. Это означает, что менде массивтар бар базар нет, но массивтар пустой ішіндегі. Если это так, то я возвращаю пустой массив. То есть, да, у меня есть массивы, но внутри них нету чисел, поэтому ответ должен быть пустым. Аудит, да, сразу. Не надо мне там форларға кіруге, там что-то делать. Я знаю, что они все пустые, поэтому все. Хорошо. Понятно. Понятно, да? Так, вопросы-ответы теперь. Пока вопросов нет по этой теме. Алан? У меня чисто прикладное, вот, знаешь, применение вот этих вот массивов и так далее. Где в работе вот встречается массив? Ну, ты говоришь, что всегда, постоянно. И вот, например, ну, такое, большими мазками, если сказать, вот где может применяться? Например, у нас база, мы в базе что берем? Мы когда с базы получаем данные, например, у нас в базе хранятся разные типа данные, да? У нас есть просто юзеры, есть их имена, есть внутри юзеров, к каким они компаниям принадлежат, да? Например, есть user entity, и внутри него есть, например, Аман работает одновременно в двух компаниях. Это Казах Chain и своя вот это просто Procter & Gamble, например, да? Значит, у нас array уже из компаний. Первая компания, там, внутри этой компании свои данные. И второй, типа такого, мы скоро пройдем, получается, объекты. Это будет вот так, например, const users. Видно, да, экран смотрите? Да. Name Aman, например. Companies. Это array. И внутри array, это просто объект, я в будущем объясню, но внутри компании тоже есть company name. Это будет, например, казахку, например, chain. Не знаю, вот так написал. И есть второй array, второй элемент. Name. Так, P and G. Вот так. Получается, вот внутри них есть уже array. Ты с этим array как-то взаимодействуешь. Потом у этого array еще может быть еще один array. Что этот array будет? Это, например, employees, да? Employees. То есть их сотрудники. Так. Это будет, например, первый, это будет, например, name точно Аман, так как ты там уже работаешь. И потом тут, например, есть name, например, Ольга. Так, вот это скопируем. Ой. И здесь тоже Аман работает, но это уже не Ольга, а Елизавета, например. То есть давайте Айгуль. Внутри... Айгуль и Курмаш дейсің ғой. Yeah. Типа вот так, да? Типа есть array, и внутри него есть array. Понятно? Уже ты повседневно, когда с данными работаешь, ты уже будешь там получать доступ, ты не должен теряться, где что делаешь. Ты, например, у тебя будет задача, мне нужно все компании получить, но только не те, где работает Аман, например. И ты должен вот, короче, сортировать, там, искать, как-то поиски делать. То есть ты напрямую с этими данными взаимодействуешь. Понял? Да, понял. Например, еще в сайтах вы часто замечаете, да, поиск делаете, например, фильм смотрите, и надо делаете поиск, например, Гарри Поттер пишите, и там несколько там серий выходит, там Гарри Поттер, и все связанные фильмы с Гарри Поттером, даже если не прямо название Гарри Поттер. Это тоже какой-то список, там тоже поиск идет и так далее. Вот свой. Это один такой из примеров. В основном связано это с данными. Вы эти данные отправляете, вы эти данные откуда-то тоже получаете, когда взаимодействуете с другими API, например.
Сегодня мы проходили, получается, двойные массивы, но в следующий раз мы уже будем проходить объекты. Вот эта тема, которую я показал же, вот там фигурные скобки, внутренних какие-то данные, да, например, и внутри этих данных другие. Вот это объекты, это уже интересное, по сути, начинается жайлап там, по идее. Прикольно. Объекты будут, потом немного пройдем async await. Это когда асинхронно делаем какие-то процессы. Когда один процесс другого не затормаживает. Например, у нас есть какая-то операция, которая занимает, скажем, 5 секунд. А у нас код, вы заметили, да, код очень быстро работает, да, мы не можем тупо из одной фигни 5 секунд ждать. Мы должны это время эффективно пользоваться. И за это время мы что-то будем одновременно другое что-то делать, пока та задача не закончится, например. Это асинхронные задачи называются, когда мы, например, закинули на другую запрос в базу, например, у базы есть свой процессор, да, он обрабатывает запрос, потом возвращает какие-то данные, например. И мы не хотим ждать, пока эти данные прилетят. Мы хотим обработать. У нас есть, например, 1000 запросов каждую секунду. Например, Аяулу зашла, Аман зашел на наш сервис, я зашел, Али зашел. Мы все одновременно пользуемся Netflix, например. И на этом Netflix мы не можем, да? Да, подожди, братан, Аман, подожди, у Али новый запрос, я пока его обработаю, ты подожди, там 5 секунд тебе, опять, да, вот. Он одновременно все вот эти запросы одновременно все выполняет. И пока ты фильм смотришь, он одновременно, и Али там закидывает эти данные для фильма, да, ну, каждый кадр. И он это делает асинхронно, короче. Пока у Али вот этот баффер есть, он идет тебе закидывает, чтобы у тебя тоже баффер был. Чтобы ты мог там следующие 5 секунд загрузить себе. И вот так, короче, это работает. То есть мы друг друга не стопаем, короче. Это вот через async await в Node.js делается. Он очень подходит для стриминговых сервисов Node.js из-за этой функциональности. И вот мы объекты пройдем, async await пойдем, потом мы начнем поднимать свой сервер, мы сделаем, короче, Telegram-бота, короче, научимся потихоньку. Это все будет пирса. Я думаю, через 2 урока потихоньку можем этим уже заниматься. Прикольно. Круто. А у вас Notion есть? Да, есть. Вот я хочу его настроить, но что-то у меня не получается. Google, да, YouTube там, Вот, там они так сложно как раз показывают. давайте, как раз у вас же какие-то вопросы были, да, после этого? Но VS Code, да? Сонымен бірге стик. Так, смотрите, в VS Code есть слева changes, source control, это git. Но у вас, скорее всего, вот этого фигни нету, короче, слева все. Вот это здесь пустой опция там. Вы просто берете, идете в репозиторий, в котором вы, по идее, вначале находились, вот Node.js, course level 1 деген. Да, lesson ішінде емес, вот на жерде. Соны аласыз git init дейсіз. Менде уже бар просто. Сол кезде мынау пайда болады, да? И соны аласыз, да? Вы всегда можете на GitHub опубликовать какой-то репо и вот через это пользоваться. Но я этому научу бирса. Я сейчас собираюсь в это добавить в один commit add team минус A деген, это все деген сөз. Теперь они stage change ставят. То есть они готовы к фиксированию этих изменений. То есть я сохраню эти изменения. Git commit минус m. Минус m это означает, я собираюсь ввести какой-то месседж, чтобы у этого коммита было какое-то название. Мен айтам lesson, там add lesson входим. Сохранили. Все, эти изменения зафиксированы. Sync change деген, это значит, на серваке, на GitHub их нету пока. Чтобы их зафиксировать и там, чтобы уже сендер кіріп қараған кезде GitHub'та сояқтап тұрсын деп lesson for мен git push'тен.
Енді GitHub'қа кірсем, ой, GitLab қой. Алихан, Да. кешіріңіз, сөзіңізді бөлейін, мен шыға берсем болады, мен уже шақырып жатыр. Если что, в записях можно посмотрю. Все, жақсы, давайте. Ага, рахмет. Сау болыңыз. Так, и мына жақта Node.js кірсем, уже 4-й lesson тұр, да? Когда эти изменения были? Только что, да? Now. А это 3 дня назад, 5 дней назад, короче. Это вообще на той неделе. Аман, можешь тоже сделать, попробовать зайти в эту папку, которая root папка есть же, не та, которая там lesson, да? А вот та, которая вот все lessons содержит в себе. Если честно, я еще не умею же гитом пользоваться. Я хочу видеоуроки посмотреть. Да, я именно вот это. У тебя, наверное, на компе даже нету гита. Может быть, да, надо будет установить. Я его устанавливал давно, окей. года 2 назад. Давай. Все, я, короче, запушил тогда. Так. Ну, мне кажется, GitHub все равно такой очень гиковый для прогеров. Его можно было сделать как бы покрасивее, что ли, поудобнее. Не, есть desktop решение, как есть же мышкой там делать, типа такого. Есть уже. GitHub Desktop называется. Можешь его попробовать. Типа он удобный, да? Ну, мне кажется, это такое. Да. Как программа прям обычная. Да, как одно дело, как в каменном веке, ты сидишь там в командную строку херачишь, короче, Linux. А другое дело, когда ты вот просто жесть запушил там и так далее. Да. Так, у меня есть 1 терабайт, короче, Google Drive теперь. Теперь я могу там колы делать, записывать. Запись можно вырубать, походу, да? Да. Бро, кстати, давай мы поговорим, да? Сейчас я выключу. Как это остановить запись?